Wamesema itajengwa, lakini haijajengwa. Chini wa mwongozo wako Mheshimiwa Rais, hiyo university ya Nyamira sasa itaonekana. We are so happy. Yale yote ambayo tuliambia rais ameyaongea hapa, muende muambie watu all elected leaders ambao wanatembea na rais, yale maneno ambayo walimwambia yote ametupea leo. We have you. We will hold you today, tomorrow until 2032. We will walk with you until death do us part. Gosenaki. Mimi kama chairperson pale bunge, hii maneno yote rais ametuambia, nitafuatilia nihakikisha ya kwamba iko kwa budget ili ikuje, si ndio? Rais yangu ni kutoa shukurani kwanza kwa hiyo barabara ya lami ya bondeni kwenda Magombo ambayo tumekuwa na marais wanne, imechukua rais wa tano kuweka hiyo barabara lami. Ng'akerumo President Yone Chinkobi, nataka kukushukuru tena kwa kutoa kile kigingi kilikuwa kuanzisha university ya Nyamira. E, university tunayo hatuna? Tunayo hatuna? Ndiyo sababu tunasema William Ruto. Nkobaere amaigerio ao ao. Naboigo ase ensemo eyende abasae goika chilifu emia eyemo nigo barache konyora chibesa echio chire chisiringi chilifu emerongo etano ase kera oyomo echio barache gokorera oboonchoreria oboke oboke gose gokinia ebiasara biria babwate ebike ebike. Ayio nigo agokwanwa nomorai bwense mosike William Ruto ekero arenge gosangana egati y'abarai naboigo ababwatani ao ao korwa ase orogongo rwa Gusii aria ase amwagacho a Ikuru enene. Wale vijana ambao walimaliza form 4 na hawana kosi yeyote wamefanya, either umemaliza form 4 ama ulimaliza form 2 ama hata ulifika standard 8 ukakwama, pia lazima tukutafutie nafasi, si ndio? Kwa sababu ni watoto wetu, ama namna gani jameni? Si ni watoto wetu? So sikizeni tena, we have another program ambayo tumepanga inaendelea saa hizi nikiongea na nyinyi. Tena urudi hapo kwa star 254 hash ujiandikishe. Hiyo program tunatafuta vijana 90,000, 90,000. Vijana 60 kutoka kila ward ili tuwapatie training for 1 year paid for by the government of Kenya. Hautalipa chochote. Na mbali ya kukosa kulipa chochote, pia tutakupatia 6,000 kila mwezi ya kwenda nyumbani na kurudi, kulipa nini hapo, kuhangaika hapo kidogo kidogo. Lakini uwe unafanyiwa training. We must have a deliberate plan ya kushughulikia hawa vijana wetu. Saa hizi tukiongea hapa, tuko na pesa ya kusaidia vijana elfu mia moja, 100,000. Kila kijana tunataka tumpatie shilingi 50,000. Vijana 70 kutoka every ward in the Republic of Kenya. Vijana 70, na tutafuatilia mpaka ward. Vijana 70 kwa kila ward kwa Republic of Kenya. Tunataka tuwapatie 50,000 wale wako na biashara ndogo ili wainue biashara yao. Mwanche omorigereria oboibori nigo basomi baborigwe banyare gosemia abana babo ase enchera ere eng'ikeranu ane mono bari bagochi gosoa ase chiuniversity naboigo chicollege ao ase amatuko aya iga. Aya iga nigo agokwanwa ase ensemo ya misesi eyo ekero bono abarai ao banyara gosangana goteba buna abana nabo bagosoa nonye chisukuru chi'obobundi ase amatuko aya iga erio bache koba ab'eng'encho ase amatuko are bosio oroboti oro omwancho omorigereria chibicha echio buna chiariganire na omoriketo Gilbert Kobi. Recruitment ya TVETs negendererete, buna eTVET yaito ya Nyamira. Nyamira yaru koba yaru koba ekerubo gie echai ekaba eNational Polytechnic. Igo onye gotaete omwana ogo ajoinie ororo andore recruitment negendererete ache ajoinie. Onye tokonyara Nyamira, Genga nero, Nyaburumbasi nero, ne echinde nchire oo. Tari ng'a ekero omwana atachietie eyunivasiti iga are useless ase ekenyoro. Omwana oino oyo maana tiga agende chigasi chi'amagoko. Abana aba bonsi bagocha kogenda eyunivasiti, tware kobasaba buna abaibori, abana motarabasokia, mobaikaransie, mobakwanere. Narorire emechango emenge sana, buna inche nkabwata amaruba aichire omofuko oria otete. Emineti ng'a abaibori baito mbakora ki? Babwati be? Babwati besa. Ekero togosokia abana abwo, abana abwo. Omosipika bw'ebunge enene, Omosike Moses Wetangula, nigo bono anyarire goteba buna ekegancha kia NGCDF gose chibesa chigosoa ase abajumbe chiconstituency ao ao ime y'ense ya Kenya nkeri gochia ande. Nekero abeire kagoteba buna ekegancha ekio ase emiaka emenge nigo nakio kianyarire koinakia naboigo goikerania amagenderero ase chinsemo ao ao. Huyu wa Mnyinyi ndiye tulisaidia akaweka mswada bungeni kuweka NGCDF kwa sababu yeye alikuwa mwenyekiti wa CDF. Na ukizunguka kila mahali mijengo kama hii kutokana na pesa za CDF, prudent use of public resources can be explained through NGCDF. Ndio mimi nimesema kwa vyovyote vile CDF itadumu. Nashukuru koti ya upeo kwa kuamua juzi ya kwamba CDF si kinyume ya katiba wala sheria yoyote, na hiyo kesi bado iko inaendelea. Kenya mzima, hata wakati tulipeleka mswada wa kikatiba kwa public participation, we got over 90% national approval to maintain NGCDF, kwa sababu wananchi wanajua kwamba ukizunguka kaunti zote za Kenya huwezi kukosa miradi ya CDF yenye inaonekana. Kwa hivyo leo tukiwa hapa ni kielelezo kwa Kenya mzima that CDF works and CDF is here to stay. Omwancho omorigereria kobwatekana nokorusigwa abisi gose ogotuguterwa are kw'obogavana bwe chinsemo chia Kericho Dr. Eric Mutai nigo bono anyare goteba ogwaka kwaye isiko na aba MCA tikobwatetie richiko nekero atuguteire are eng'ana eyio na goteba buna siasa enyinge nero egenderete ase ebunge y'ekaunti ya Kericho nekeratebire tari korwa abisi goika richiko ribwatigwe erinde anyare korwa abisi ase enchera ere y'amasikani. What happened today? There was no impeachment in Kericho. Yes. We raised our issues at the floor of the house, and we came in person. We raised our issues that already an election has been done. And we know, and I can confirm, that 9 staff of the county assembly had already been given the link to pre-vote. Yes. That explains why at the beginning of the voting, it began with 6 votes. Yes. Not 1 vote, but 6 votes. Then it went to around 20-something. Then in a small time, it went to 32, then 33. I say it as a governor of the county that if there is a mistake, if the assembly feel like they should impeach me, then I am ready to go home with my head high where fairness and justice is done. Those votes were non-existent. The system was already tampered, and the votes were not the number of the members of the county assembly that we are having. We are asking the Senate that they nullify all process and bring back the impeachment motion for proper voting to take place. Yes, yes, that is our demand. Yes. We are very ready to present our numbers even at the Senate. Yes. I want to inform the governor that we will be there even before you. Yes. To really give out our stand. Yes. As 18 through affidavit. Yes. That we didn't vote and people voted. Mwancho murire negati ya barai ba Kenya Kwanza nigo batebire ense nere nobotoereru gose netegerete gesa Omosike Rigathi Gachagua anyarete gosoka gochia ase ense eria ya America. Oyo omojumbe Mwangi Kiunjuri nigo bono anyare koboria buna omosike Rigathi Gachagua ekero arairane ase ense ya Kenya anyare koenekia buna okorire siasa chiaye ase enchera ere ey'obotoereru atari goturubania omorembe ase amatuko are bosio. Aya iga nekero akoyasanga naboigo negati y'abarai bande bakobora buna siasa chiaye omosike Rigathi Gachagua chiabeire chitari echio chitari kobwatia richiiko. Huwezi kuwa wewe unajiita kiongozi, lakini ukifika kwa watu mambo yako ni kuchochea peke yake, na uelezee yu hawa watu ni nini wamefanyiwa ambaye ni kibaya, ambaye hakiwezi rekebishwa, na kama ni wewe utakuja kurekebisha kwa njia gani? Ndio tunasema hiyo siasa imepitwa na wakati. Mwezi mmoja ambayo umepita, tumetulia Mount Kenya region. Mount Kenya hujasikia watu wakichoma maduka, hujasikia maandamano, hujasikia watu wakipigana kwenye jukwaa. Tumekuwa tukitembea mwezi mzima, hawa watu wametusikiza. Sisi sera zetu tunawauzia, na pia nyinyi mmejionea watu ya magazeti. Tumekubali waongee kila kitu. Hata kuna kijana amesimama hapa akasema yeye ni wa one term, na tumemsikiza. Maanake lazima tusikize kila Mkenya, lakini wewe kazi yako ni kutuvuruga. Kama sasa amerudi, nataka kuhakikisha kesho ile furugu itakuwa ndani ya Kenya hii, hata leo, kuanzia leo akifika tu kutoka kiwanja ya ndege pale, kitu ya kwanza Wakenya vile mmevinywa one term. Tusikie vile ambaye anatuambia huyu kiongozi wa mashukuru huyu amechaguliwa bungeni mara mbili, anaendelea kuchaguliwa ingine ya tatu, na ukisikia akisema hii ndiyo njia ya kufuata, na hawa ni viongozi wa huko mahali huyo jamaa ambao kichwa yake ni mbaya anapaswa kuangaliwa na madaktari, na tunaomba akae huko Amerika asije akarudi. Kenya imetulia wakati amekuwa katika huko Amerika. Tunaomba akae huko na asikuje jameni. Wangapi wanasema akae Amerika? Hebu tuone na mikono, hebu tuone na mikono, hebu tuone na mikono. Mnataka arudi kukoroga, kuchoma Kiretire, kuchoma Embu Town, kuchoma Nairobi? Tunataka biashara ziendelee ama mnataka kuchomewa biashara? Mnataka kuchomewa biashara ama mnataka maendeleo? Yule ambaye anachoma biashara Ayio naye nabange enyore ase ekeunga gose ase enchera eng'ikeranu ase ekeunga chinsa ibere naboigo chinsa inye chia rero omorogo buna arachikoretwe asore na Aaron Ototo omwanche omorigereria genderera kobwatia emeroberi ende ere bosio ekero torachikonyora Sabbath mix nere omokate Enock ase egeka eke egeke kere bosio mbuya mono ekiagera kwagenderire koba omwegenwa ime egetaseni eke iga namba eyemo egetaseni kiao obwanchete kia Getembe TV. Inche nkorokwa Matilda Obaigwa na korwa ase ebimanyererio nere Ben Nyaboke na korwa ase estudio ya kabere nere Mike Wills. Genderera gotigara ase ekeunga kia Omwamogusii. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints eyio ere ecompany namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori rike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gochoganerie erangi yaiga ase eduka eyeiga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi. Naboigo. Boigo, eneke ng'a enyomba yao, gose aase omenyete, gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya, na ay'onsi nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Hassan Mega Wholesalers ase entundo ende naende nigo yairanire buya naende buya mono. Ase entundo eye nigo egokoneria ebinto ase rigori ri'ense kegima. Ase etaoni iga ya Bosongo koni bare ebinto ase ensemo ya electronics na electricals, chibirika, chibasi chi'estima, chiwoofer.